Asosiasaun Médiku Timor-Leste sei halo kooperasaun ho MENJES hodi hala'o peskiza iha setór saúde. Reprezentante Asosiasaun Médiku Timor-Leste hateten liuhusi workshop ne'ebé hala'o husi AMTL no MENJES ne'e, ho nia objetivu atu halo kooperasaun hodi hala'o peskiza ba setór saúde iha Timor-Leste. Reprezentante ne'e mós esplika peskiza ne'e importante tanba bele identifika problema iha baze, nune'e bele relata fali ba governu hodi buka solusaun no mellora sistema saúde iha rai-laran. Kooperasaun ne'ebé mak ami foin mak halo ho MENJES, maibé normalmente MENJES iha ona treinamentu peskiza antes husi instituisaun sira seluk. Maibé ida-ne'e pasu ida ne'ebé mak di'ak loos husi asosiasaun, servisu hamutuk ne'ebé mak ami hala'o foin mak primeira vez, no ami reafirma ami-nia komitmentu hakarak atu koopera, kolabora nafatin ho MENJES, hodi bele kapasita ami-nia membrus Associação dos Médicos Timor-Leste. Automatikamente ita hatene katak peskiza ne'e buat ida ne'ebé mak importante, tanba husi peskiza ita bele identifika problema ne'ebé mak ita hetan iha baze. Entaun ita bele hetan mós evidénsia ruma ne'ebé mak bele sai hanesan ita ninia evidence, evidence base, hodi nune'e ita bele hato'o mós ita ninia, ka ita bele fó mós ita-nia solusaun husi peskiza ne'ebé mak ita halo, atu bele mellora di'ak liután ita-nia sistema saúde iha Timor-Leste. Nune'e mós reprezentante MENJES hateten, kolaborasaun entre MENJES no AMTL ne'e atu halo peskiza ba área saúde nian, nune'e parte relevante sira bele uza rezultadu peskiza hodi haforsa sistema saúde iha Timor-Leste. Kooperasaun ho AMTL, ami haree katak oportunidade di'ak ba servisu hamutuk ho doutór no doutora sira no ajuda uitoan, entaun doutór no doutora sira bele haree oportunidade ba halo peskiza saúde sira, bele hetan evidénsia, bele uza evidénsia ba halo desizaun kona-ba policy no prátika no uza evidénsia ba haforsa sistema saúde iha Timor-Leste. Formasaun ba peskiza iha área saúde nian, ba etapa dahuluk ne'e, partisipa husi médiku sira ne'ebé durante ne'e hala'o knaar iha Hospital Nasionál no sentru saúde sira iha munisípiu. Ekipa kobertura, GMN.